ulos ni ganjang, ulos ni rambu. Tandap ma antong tu na martua Debata pangidoan di beremuna, baoa dohot boruboru anggiat nian dipasupasu Tuhan gabe rumah tangga na denggan di jolonta, lumobi ma di jolo ni Tuhan i. Amang raja dohot inang soripada, nantulang dohot na songon natuatua, unang ma raja nami sundat pudun molo tung so sangkut jadi badia. Unang ma sundat uhum pasahaton nami molo tung pe sibahenon nami na so sadia. Alani ma naeng ro ma hami raja nami manomba hamuna. Amang pargual pargonsi, susu parlompan na tabo, ala pambodari taruan manogot. Ala naeng borhat ma hami manomba hulahula nami. Baen ma di hami gondang. Hamu ma mambaen. Ala baen ma ala ulos tu bere nami. Baen ma gondang na opat tusi.